Hello, joto aini video nai tong nrao no chá phai kaham, nrao nai nuh tong khna, bo khe alu se. Ang pah leh pai ye zai khe ha. Ang bo no tre kma khe nai nrao nai tong di pai ya ha ni. Bo no khe taoh khe ang khe phrehgra nai. Taoh khe bo khe phreh pai ha. Nai di. Taoh khe bo no tophi ra nai. Bo no seh ye mtoi nung nai. Aini bsaoh ni kosto tongmo no hampanda thum chum bah ye jepho being hamung hing ye sa khe, je hamung hingmo le chá nai mi se ha, nungma nai de, chá nai de, jepho khe nai mi se ha. Jepho ang pho hampanda thuh ni mchu gra mi. Kosto khe tongnai sleh thing yo. Jepho nungmai nai de, nungmai ya de ha, jepho hamung sa khe nung naigra ni hing ye. Alu mtoi seh tong na ha. Nai di, himbo. Khuri ha katui no ha, alu tui noi bai. Taoh khe ang bo no nunggra nai. Tika ni ma no jepho nung naigra nai no ha. Jepho Isor nai hampanda mthuh nang khe. Hammai nai hing no. Being kansa ongmo pho no hammai ong sa tong khe, aing pho hammai nai hing ye asa ye no nung nai no ha. Sapla ya tui le le khe. Bai pho ma bre tang phi ou koi. Thao ya, arpho, jepho hamchum bai ye phaing thai nung pai no ma haigra ni ha jepho. Nung pai ha. Thao ya.